Hei. Nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna ramchung ramleng in hi kan interview rak zoh tawntu nan dihlak Bawipa nih ṭha bikin thluachuahnak kan pek ko hna seh ti kha hmasa bik ah van chim ka duh. Pathian nih damnak a kan pek i atu bantukin caan ṭha kan van hman khawhmi si i lam a kan hruaitu Pathian cungah lunglawmhnak bia kan chim. Pahnihnak ah hika ah tizah upatmi Chinland Council Vice Chairman Sala Bawi Kung cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Ani hi ai manh caan te ah tu bantukin caan a van ka pek lengmang i mah cungah han pumpak hrimhrim in lunglawmhnak bia kha van chim ka duhmi si. Tutan ah hin nai February ni 26 i CB le CC, ICNCC le CC upa hna i tong in Chin National Council kha dirh ding in hnatlaknak an ngei timi kongkau he pehtlai khan zei bantuk in dah a chung sining si hi zeitin dah a kal lai process kha zeitin dah um lai a kal lai timi te hna kha hi kha chim awk ṭhami vialte te kha tutan ah hin biaruahnak kan van ngei lai i le sisehlaw hika CC Vice Chairman na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmasa bik ah atu lio i Chinland Council nan rian ṭuan ning, atu lio nan cawlcangh ning tete zei bantuk dirhmun dah nan si timi te kha hmasa bik te ah khan tawifiangnak a tawifian tein van kan chim kho ta law mah hnu cun biahalnak dang ah khan kan van kal ṭhan te lai. Ah siseh, tukar hong hi zeipi pa cu kan tuahmi um lo. Lai ngan nan hmuh bantuk kha kanmah Mizoram i Council of States Mirang holh cun ti i member simi Kala holh in cun Rajya Sabha an ti le mah MP pa kha a kan tlawng i kanmah Chinland Council mi nih kan dawn ko. Khakha live ah hmanthlak ah kha nan hmuh bantuk kha si ko. I Hluttaw Amat nih a kan tlawng i kanmah kha kan unau a si ve bantuk i cawlawm ngai in kan dong hna. Council mi nih kan donmi si i kanmah vuanci si zong ah cun na Hluttaw lei zong seh TIE lei zong siseh cun a bik in CNF CNA zong kha ralkap pawl kha computer phui bak i kan don le amah zong kha lunghmui tuk. MP a sin i khatluk kan donmi kha cu vai amah zong kha a lung a hmui bak ding kha si. E, Mizoram MP khi pahnih te lawng an um le a ṭhel Hluttaw ah khin pakhat amah kha si ko. Cun au Hluttaw ah khin pakhat te si i an lu uzi a tlawm tuk ruangah khin pahnih te an nei. Kanmah Chinpi nih cu hlan ah nan theih bantuk i Amyotha Hluttaw hna cu 12 an um le pitu tu khi cu pakua an um. Cucaah rak kan tlawng i bia hna kan ruat. Cun kanmah he kan ṭhu kan dirpi tikah khin amah zong ai lawm ṭheo lai ti kan ruah. Kanmah zong kan i lawm ngai ti kha van chim ka duh. A biapi cu mah te kha kan hlosiami si ko. Cu a dangdang rian kha cu pumhan in kan ṭuan lengmang ko. Kai lawm. Siseh kan i lawm. Mah kha MP Pu Van Lal Vena si a van tlawnmi kha kan hmuh tikah khan kanmah zong kan rak i lawm ngai cio i le van tlawn sawsawh nan dirhmun nan sining van zoh sawsawh ma si maw siloah India cozah nih siloah Mizoram India cozah nih nih kha India cozah he ai pehtlai deuhmi si ṭheo lai i vai ah India cozah nih an van thlahmi ma si maw siloah amah pumpak in nan ṭhutdir ning nan rianṭuan ning van zoh sawsawh cun an van hmuh hna tikah le nan rianṭuan ning hna a tak in a van hmuh tik nan dirhmun van hmuh tikah khan amah nih khan zeitindah reaction a pek ti kha zaangfah tein theih chap kan van duh ngai. India Center nih a thlahmi si lo, amah private ko. I kanmah Hluttaw Chief Minister Pupa Than Zaw Heng kha thei hngalmi an si. Mah kha amah te a kan tlawngmi si kanmah nih vei a tlawng zong kha Pupa Than nih khan invitation zong kha tuahmi si mu. Mah kha kan tlawngmi si. A ra cu a khuaruahhar ngai. Zeiruang cu mi na ṭawl-hlan chan lio ah khatluk i ṭawl-hlei neimi ah minung tam i rian kan ṭuan ning, Chinland Council a kal ning, a cozahpi kal ning, CNF CNA a umtu ning kha a um ning kha zoh tikah a ruah lennak in a lunghmui ngai. Aw hiti hi maw rian hin nan ṭuan ko ti kha a khuaruahhar ngai. Kanmah hi Laingah kan i lang thiam lo, Laingah kan cuan thiam lo tikah khin a khuaruahhar ngai. Amah zong a lunghmui ngai. Nya sa sa puai te hna zong kan tuah piak i MNF hlun ralbawi hlun zong kha a rak zul ve i mu amah zong nih khan tawl hna i caan lio ah hin cu lungrual a hau nan ralkap pawl hna hi ṭha tein naihniam tein nan um hau ti bantuk kha hawipa zong nih kan chim cu nu pawl zong kha MNF party pawl zong tampi an rak zul i nu pawl zong khan lunghmui ngai. Cucaah hi a kan tlongmi hi kanmah ca zong ah ṭha, amah ca zong ah khin a ṭuicung pakhat a si lai i a lunghmui tuk ko ti kha van chim ka duh. Siseh vai ah biahalnak dang ah biapi deuhmi ah kan van lut lai i si nai ah khan kei lebang cu US cu nifatin te rian ṭuan lengmang si tikah news hi kan duh ning in kan zoh ka zoh kho tuk lem lo le nain nai ah khan ka hawipa nih khan a van ka share mi pakhat cu Ngawn Ngawn Union Council nih khan CDF Ngawn dirmi kha kan duh lo mi hihi hrawk ṭhan u hei ti bantuk ahcun CNF CNA hruainak tangah hi a dirmi si ti bantuk pawl kha catan an van chuahmi kha ka hmuh len i a zeidang kong kha cu um lem lo khi kan hal duhmi kha um lem lo nain le Ngawn CDF hi keimah a pumpak lebang a dir le dir lo hmanh ka thei lo um lo um lo hmanh ka thei lo i khata khan Ngawn Union Council nih vei ah cathanh an chuah tikah khan a dir la maw si hnga si lo ah zia kha bantuk in cathanh an chuah hnga cun Ngawn Union Council le CDF Ngawn cu va di a dirmi khi va si seh law asilo a dir dingmi khi va si seh law an karlak ah hin pehtlaihnak a ṭha lo ma sing ha ruahnak ai dangmi maw an sing ti bantuk kha ka lungthin ah khan um ngai i ma cu Ngawn Union Council nih caan thanhmi kong khan amah zong na hmuh ve ko lai mah kong he pehtlai khan zei bantuk tiang dah chim awk ṭha mi hna um maw van kan hrawm tuah la kan lawm ko hnga. Si ko. Pathian dawtnak i maw Chimpi ah Laitlang ah thil cangmi hi cu ka thei lomi a um lai lo. Ka thei dih ko lai. Ngawn Union pawl kha ramdang ah mi tlawmte nih an tuah cu khonmi si. Mi pin ah zeihmanh influence a um lo. Ka ka thei ding ah mu. Atu lawng khan Ngawn Union Council cu nan hmuh ding si la hlan zong a um ko. E a min hrimhrim cu Ngawn Union Council ti te hna cu a ropui tuk i mu. Si kho lem lai lo. E atu i Ngawn ah khin an khua zong khi zei khua dah si ti zong khi kei cu ka bai hap vial. E atu palik pa palik bo thum Laitlang ah hin CDM a lakmi ka palik a reng sang bikmi si. Ngawn pa si. Kanmah nih sakha hmui in kan hman. E cucu amah zong nih kha thei a thei dih ko. Hmailei zong cu nan duh ah cu interview hna nan tuah te lai cu. Eh kha kha si kanmah Chinpi ye ṭap ah a ngan a ngan bak ve mi si. Amah nih khan a thei a thei dih ko lai. Cucaah Ngawn CDF cu atu kha dirmi a si. A hlan ah hin Ngawn CDF hi CDF Ngawn hi a rak dir ding han i tim lengmang ko. Natein CDF Ngawn kha an thazaang kha cun leader khan um lo tikah leader taktak khan um lo tikah an tuah kho lo. I an ralkap khi CNO CNDF a timi ah khin an ralkap khi tampi an um. Khi khi ah khin Ngawn pawl khi an tam ngai. An tam ngai i CNO CNF pawl nih khan influence khan rak tuah deuh i kuai ding khan duh lo si lai cu. Khati khan um an um i atu cu a hi cu si kho lai lo. Zeiruangah dah kanmah ngun pawl hi lu zi zong thonghra kan si, thonghra he a ummi kan si. Kalay Valley zong ah kan um chih. Cucaah ngun pawl hi kan i susi a hau an ti i ngun CDF kha ve an dirmi si. E an ralkap pawl kha CNO CNDF a ralkap pawl kha khika lei khi an ra te ding kha si lai cu. Khatia khan CNO CNDF caah khan a ṭha lo ngaimi si i anmah caah cun thi hung lai. I mah ruangah khan anmah Ngon Union Council khi CNO CNDF he aa naihniam te i a um min tikah khan khati kha cathanh an chuahmi si. I kha mi pinah taizai thi a um lai lo, an ni minung khan nei lem lo. I a rau hlan ah vei CDF Ngon a dir cang hnu ka cu ra te ding kha cu anmah Ochoyi simi zei kawngsi maw Ngon a patemi kawngsi hna a ra dir te ding kha a si ṭheo lai tiin ka ruah. Cucaah zeidah law lai ti cu kan thei lo i kha bantuk kha an ti kho lo kan ti ti bantuk kha vei tu i tuah lengmang ding si lo. An duh ning khan tuah ko lai si ta. Eh, na tuah kho lo, ka tuah kho lo ti te pawl kha a si lem lo. I kan kuai, kan kuai lo ti nakin mah kha cu anmah right te kha si ko i kha kong kho ah kha cu mi pin ah khin Ngon CDF kha an i hlumhlai ngai ti kha kan hmuh khawhmi si. Ai dang i Ngon Council hna kha ca union pawl kha cu ka chim lem lai lo aw. Cucu ka chim kho tawk tek si se kai lo. Siseh, siseh kan lawm si. Si kan dam ahcun atu ah sakhan hnu ah kan hmen na timi Ngawn kan unau pa palik zong cu lei ah pehtlaih khawh le tu bantukin interview tuah khawh hna kan van zuam te lai i amah zong nih tlamtling deuh khan van chim te ṭheo la le siseh na kan lehmi tiang ah khan lunglawmhnak tampi kan ngei si. Chin National Council kha February ni ruk ah khan dirh ding khan hnatlaknak le voinak kha van ngeih si i. Le a hmasa bik ah hal kan van duhmi cu Chin National Council timi hi tamain kanmah kan Chin miphun tuanbia zoh tikah hin Chin National Council hi timi hi a min hi a foinak khan cun theih bal lomi um bal lomi a si lem rua lo dah kha ti kan Chin miphun tuanbia hin le mah hlan i atu a van dirmi si loin mah hlan i tuanbia ah a rak um cangmi Chin National Council kongkau he pehtlai in zeital khi van kan hrawmh duhmi van kan chim fian duhmi na nei mah hnu ahcun nai i an van timi kha kongkau kha kan van kal ṭhan te hnga. Ka theithiam, na mi khun te kha mu. Chin National Council ti hi CNF nih cu an rak tuah ṭheo hoi cu a hlan ahcun umhar phen i mu. A hlan i Chin National Council rak dirmi cu umhar phen in rak tuahmi si. CNF kha an rak um le phaisa tuktak hna hmuh khawhnak ding an kha mu. Anmah vei ahote pawl nih an tuah ti si ahcun ZCD ah timi pawl Zomi Congress Party kha mu ko se zui ko puai ah nai yang khan si ko zu Pu Cin Sian Than te party le cun kan ma Mara ah Mara People's Party Mara People's Party ah ukatha cu kanu pi a pa nih hin ukatha ca tuan cu Pu Sikal nih MPP te kha si cu cun CNLD ti za rak si cu Chin National League for Democracy ti kha rak si. Eh a cucu naingazi party pathum an si. Cun EAO nih nih khan CNF kha a rak um i CNF nih khan ah hiti um cu khong hi sa tha lai lo phaisa tuk ta te hna kan hmuh na ding ah le mipi nih vei ah council naingazi su phuai hna kan tuah ti bantuk kan tuah lai an ti i mah party pathum can som cu mah party zong cu mipin ahcun a si lo cu liberated area si a si cu Saiha hrawng hra Aizawl hrawng hra Manipur hrawng hra ke um har phen i tuahmi si zeihmah ṭhionak um lo ka kha rak si i a min te cu Chin National Council ti cu rak si cu mah kha ka fapa vai Valian Than nih kha ka chim tong le kani kha chuat tuk le National Council ah cucu kan ṭuan ti le CNF pawl ka hal hna i an nih nak an thi den tawn um har phen a tuahmi kha si ko. I mah lio ah khan ka ṭha te hna kha a hliachia te an ṭuan cu tutan hi cu MPP Liberty Area nih ṭuan seh an ti lai i Pu Samo te hna kha ṭuan lai. Aizawl hrawnghrang kha Chiang Mai hrawnghrang khan va kal lai i ke ram chung ah cun tan sui nih kha ana lak dih le ti. a kiangkar hrawng hrang kha tuah cu khomi kha si. Cun a caan caan ah CNF nih ṭha ṭuan cang seh an ti. A hlecia te kha. Cun ZCD nih ṭuan seh an ti. ZCD pawl cu than lian pian hna khi an si i kannih cu kan ṭuan kho lai lo an ti. Kan ṭuan lai lo. Ṭha cu an ti. I atu yi hmu te hna kha no a savo phuan na phaw ve. Aw khate kha si. Mah lio khan Chin National Council ti kha CNF le Liberated LL Liberated Area ah a ummi Naingazi party pathum nih cu an tuah cu khomi si. Cucu Chin National Council ti kha nang rat thei balmi si ko lai. Kha vial kha si ko seh. Si kan lawm le atu i an van dirh ding i hnatlaknak an van ngaih tharmi Chin National Council tang kan van luh hlan te ah khan ka lung a hong chuakmi um i sia nangmah hi nangazi tama pakhat na si i nangazi tama pakhat na si pin ah mah hlan ah Pathian rian ṭuantu Baibal sianginn cawnpiaktu caan saupi rak ṭuanmi na si le a fawinak kan chim si ahcun tutan pau dothlennak a chuah hlan ah khan cun atu CNF CNA he zong hin zei kan ti la nan naih niam lem lo, nan naih niam tuk lem lo khin ka theih i le atu pau dothlennak chung ah hin CNF CNA he naih niam tein rian nan ṭuan. Chinland Council hna van dir tikah anmah he ṭha tein rian nan van ṭuan ṭi tikah hin i kha hlan i pau dothlennak a chuah hlan ah khan CNF CNA hi zeitin thlan na hmuh rengreng ma khan na hmuh ning te theih ka duh ngai. Pau dothlen a chuah hlan ah CNF cu mu kei cu Pu Mulite hi ka we phan lai aw. An chambau ngai. NGO a sin an tla ding ka ti ko lai. Ka ka si. E annih khi CNF khi zeirung ah NGO si an tla ding ti ahcun an maw ve lo nak cu Pi Tulu Thu nih kan thau khan lo tikah meithal rak nei lo. Mu tampi an rak nei lo, tlawm te lawng kan rak nei. E an fim ve na cu diplomacy ah cu an mak la law. Diplomacy ah hin cu EU pawl hin an uk ko ve, CNF pawl hi. E hriamnam le chan thanza kha a cak lo le ngaingai ti ahcun EAO a simi nih cun lene kai phuasi simi nih cun tantaman nak ah hin ral ralthawm kha an thazaang kha a ṭhawng deuh a hau. Kha kha rak ṭhawng lo. Ruang cu mipi nih kan support lo tikah cun meithal zong zeitin an cawk kho lai mu. Ka ka cu ka mawhchiat hna lo. I an tha kha ra diar ngai ka ti lai. Natein khan vei nainganzi kong ko ah hin cun Chinpi nih hi kan usong khu bak mi CNF a rak si. Kha kha ca thei ding si. E paudo thlennak a van chuah tikah khan cun du lo du lo zong ah mipi nih khan an rak support tikah meithal hna kha a rannak i khuan an khan an van nei thluahmah ko. Khate kha si. Cucaah a hlan ah hin cun an si kho lo. Nainganzi le ah lawng khan ṭhawng i ralthuam lei cu vei an chambau ngai e ti te kha van chim ko ning law cu za ko lai lo maw? Si si. A tlangpi cun si a tlangpi cun do pau dothlennak chuah hlan ah khan cun CNF CN hi a zei lei poah ah khan a rak chambau ngai nain diplomacy cu an thiam bak ti kha cun na van chim mi zong khan siselaw ca khi ca dang tampi kan rel mi chung zong ah khan diplomacy an thiamnak kong naingan si lo ma diplomacy long si lo mu naingan si zong tampi pa bak si. Si si si. Si ma. Siseh lunglawmhnak tampi kan ngei si ahcun sinai i vai khan Chin National Council kongkau kha kan van lut cang lai i le tihin pakhat nu pakhat tin van hal ning law pakhatnak bik ah nai Chin National Council kongkau he pehtlai in Namah khi mah hlan zong ah namah zong i ton khi ding khin biaruah ding khin na zuam peng. Cun na ton caan zong tampi um ṭheo lai tiah ka ruah. Le sinain zei bantuk hnatlaknak hmanh khi rak ngeih khawh a si bal lo. Le tutan kha hnatlaknak nan van ngei. Zei bantuk kan theih ning ah khan atu Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma nih a dirhmi Peace Advocacy Group timi si. Mah i tawlrelnak deuh khan van i tonnak kha a si rua tiah kan theih i le zei bantuk tawlrelnak in dah tonnak kha a van um timi te kha pakhatnak ah khan van theih fian ka duh ngai. A si, amah Mizoram Uchicho i a tuahmi advocacy team ti ko si aw. Anmah nih kha ṭawn an rel. A biapi cu Uchicho a ciang i Voi a phuai pawl kha hman tinak si lai cu. I amah kha kan tontermi kha si ko. Si. A si i mah khakha uh, pahnihnak ah mah ah khan uh, ai telmi ah khan te ka ca kan van reh mah ICNCC nih caan chuahmi zong ah khan uh, CC le ICNCC CB ti khan si kaw uh, CC lei khan uh, upa tahchunhnak ah uh, nangmah bantuk asilo upa dangdang kha nan i tel kho lo. Tikah khan Aizawl lei um deuhmi um ciami uh, kan pa le a deuh kha an van i tel hna tikah ai telmi palai kongkau te ah khan mipi nih khan a kan i fian lomi te kha um pah i le makha zeitindah ai telmi palai kongkau kha fiangfai deuh van chim awk ṭha hnga ma? Si a ṭha ko. Ah, a biapi cu Aizawl a ummi pawl kha vai kan rin chan, kan rin ko. A ruang cu kanmah hi rian a ṭuan taktakmi kan si tiah kan i man lo. Kan i man lo tikah second leader hna first leader chim kho rel kho ding kha va kal ding kha a hel ri lo kan ti. First step a si ruang ah kha mu. Cucaah annih nih va kal ko hna seh kan ti. Aizawl ah ummi deu pawl le Mizo holh a thei dingmi pawl ti kha kan thlami si ko. Cucu cun vei conflict area ah aa telmi kan ti lai cu. Banamia ah Mindat si ahcun phu hnih in kan i ṭhen. Cun Kanpalet phu hnih, Mara phu hnih, Matupi phu hnih, phu hnih ah ṭhenmi paohpaoh ah khan pakhat cio kha kan ṭheh. Mah negotiating team ah khan negotiating team ah khan mu. E kanmah leader nih in khan Council dutiau ka that pakhat kha Pu Ming kha leader kan chia ko. E, Pu Than Ning Ki zong kha tel hna khan atu ve tikah khan kan tel ve ko. Ka kha si. E, CNF min ti kha si lem lo. Asoya min ti kha si lem lo. Chinland Council min kha anmah hi kal ko hna seh kan timi si. Cucaah anmah kha kan thimmi a si ko. Khate kha khatiang kha ka van chim rih ko lai lo. Siseh kan Cuti si ahcun a min kha Chin National Council dirh ding kan hna tla ti kha si kaw dirh cu a si rih lo i mah a min kongkau ah khan teh fiangfai deuh in mipi nih theih ṭha deuh tete van chim awk a um hnga maw? Kha lo ka ti lengmang mi si. Negotiating procedure kha an thei lo. Ka kha biapi taktak mi si. Badabia ah kanmah a kan tuahpiaktu advocacy team Chief Minister palai pawl kan ti ve ko lai mu. Anmah an si zong ah ICNCC tu kha cu va um ko hna seh annih kha cu khua tampi an ruat lem lai lo. A thar i kan tuah lai ti kha anmah diman a si ko. Kanmah Chinland Council i palai pawl tu khan chambau, an chambau ngai kha kha. E, a hmasa tuah ding kha tuah lo i a hnu nausung ah tuah ding kha an tuah hmasa. A letalam hi thil kha kal le nan zo si ahcun a lung vai khuaruah khumi nih cun kan lehhma thumi i vai paragraph pawl khan an zo ahcun tabo tumi chia pai pawl kha pungsan a chia lo hrimhrim. Natein i fumtomnak cu a ṭha ko kan ti, kan holh lem lo. Ka kha san hi ca chia hrimhrim lo. Khate kha van chim ka duh i hmailei cu i ralring a hau. Kha bantuk luala hna kha cu a ṭha lai lo. A ban nih kan taungsu lengmang mi cu phuaisi pung a thar in sui a hau ti lo. Mah kan sui cam hi kan rem ko lai. Mah nih lo kan lo ti ve. Khan kan mah nih kan ti ve mi cu aw cu bantuk ti an duh lo ahcun cu kan duh tikah nausong zongah lai lo ding zong a ṭha ko. E ti ding zong hi kan i timmi si ko. A thar zong cu kan suai tuah lai cu. Cu a thar zong cu zeitin ah min kan bu lai ti zong cu kan suai tikah khin process tam saupi kha kal ding kha si lai i e kan ti ko. Natein mah kha Chin National Council a si lai a van ti tikah kha an pal cang. Chin National Council ti min a sak ding hi anmah ICNCC le kanmah CC nih sak te ding kha si. Phuaisi pung kan sui tiah kan kan i cei lai i kanda pa akhan pakhat kanda pakhat te kha um ding a si. Chin National Council phuaisi pung a che khang upade ti sui kho si lo. Ada upade tabo ti a ya i nainganzi a ya in a sui kho hrimhrim lo. Chin Amyota Council upade ahcun aa sui thiam. A chekhang upadi le upadi he a lo lo aw. Chin amyota Council upadi kan sui ahcun a ngah. Chin amyota council a chekhang upadi ca a sui thiam lo. Khakha nan lungfiang ding. Upadi tabo ti ah mu. Cun a zual chinchin mi cu Chin amyota a upadi kan sui lai ti hrimhrim cu a ngah lo mi si. Khakha ka ning a zak ngai tu hi. Zia advocacy team pawl kan thlami pawl kha ka sik hna vai ka hropa hna ka hawile pawl ka hawile pakhat kha zia na chim lo maw ka ti. Chin National Phuasi pawl chekhang upadi cu zeitin hme a suai thiam lai? Khakha advocacy team pawl zong kha nanmah nih pei ṭha te nan chim ding si cu. Annih kha cu i fum tuk nak ding ah kha an duh tuk ve lai kha si. Khakha an ti ko lai mete an i nam cham ko lai. An i nam thluahmah ko lai. Ka ti hna. Ah, kan nam thluahmah ko cang le ka chim ko na tein ka chim kho ti lo e ti a zang zang ka zangfah ngai. Kha bantuk procedure hna kha um te lai ti kha ka rak thei cia kei cu. A ruang cu MDF le CDF kan i fun lai kan ti lio zong ah hin khati kha hram herchet ti khan i pum kha se ti an duh tu ruang kha si ve ko i mu evocation ha cu mo chet in si ve lo dak cu kan nam cham ko ve. E na te kan ma tu ni khan ICNCC zong nih kha khuan ruat hau cu. A chia myo ta phuasi pung che kha pu upade cu a sui thiam lo. Cucaah hi kong hi cu vei kan teng rih lai lo. Phuasi pung a che khang upade a thar kan sui lai ti te kha hnatlaknak kha nei ko hna u selaw a dih ko. Kha a chungril tiang kha an rak khuai dih cang tiah khan zeitidah kan kal lai ti zong ka lung zong a mit ko kha kha trace ka town kha lak a hau lai i mu cucaah an nong nok ti kha cu a fiang e ka lung vai a ṭha lo ngaimi cu kanmah nih kha kan pal hmasa tikah khan Chin amyota a chekhang upadi kan sui lai ti ba khan a si tikah khan kan pal cang cu mu NUG te zong nih kan tawun hlua te kha kan kuat le Chin amyota phuaisi pung a chekhang upadi ah nan sui ding a si caah kan i lawm tuk ve ti a kan kuat chi hoi an pal chi hoi kan mah kan pal te kha an pal chin an pal chin lengmang le Kawlram pi hi hi kan man kan mah hna pawl nih hi kan hrawh dih lai maw ti hi mu ka thinphang ngai. Cucaah piatana phisin ah hin sahni cia tein phisin a hau. Khate kha ka chim duh ngaimi si. E, phuaisi pung a thar kan sak lai ti hnu kha a za. Kha kha kanmah Chinland Council cu kan duhmi cu si lo. Natein aw poi lo. An tuah ciami cu a thar zong kan suai ko lai ti zong hi kan ready ṭhiamṭhiam. Kan lung te kan chim ko lai mu. Kan duhmi cu si lo lai natein zeiruang ah a thar suai ding cu kan duh lo ti ahcun kan suai lai i kan bawi hoi lai i catlan tlang kha ma kan ṭial kho lai lo ti kha kan rak thei cang. Atu a cung nih khan atu kanmah kan hmanmi hna ṭhawng hna siat tong Chin le phuasi pung a che khang upadi kan rak suai lio i atu a cung kha kan rak thei tikah kan suai kho lai maw ti atu hi kei cu bai keimah le keimah zong he me khung ka tho i an ra hoi lai i ka theimi minung lo te zan si le an boi hoi lai i kan suai kho lai lo ti zong he ka lung chungah um. E atu hman a min hman hi kan bui cang le a he halo ma min han kan sak cu puin li ti ah cu mu Chinpi ne phuaisi pung a che khang upade kan ti lo ahcun anmah CB du zong is ko lai. Kei zong ka le khan ko. Mipi caah upade tabawtia siseh, Kawlram caah siseh, a ṭhami kha tuah hau. A hman lomi min hang hi sak ding si lo aw siapa. I fum tawn kan ah Satan nih kan sak lai i kan i fun ko lai. Jesuh mi an cu nanmah nih nan hman caan nih kan duh ti lo ti bantuk hna a ngah lo. Khakha CC zong nih khua an ruat hau. ICNCC zong khua ruat an ruat hau. ICNCC nih a hmanmi kha a ṭhami Kawlram pumpuluk nih cohlan khawhmi pengya sin pawl nih ṭhaukhanmi kha CC zong nih i nautak ding si lo. Hman bak ding. Cu ve bang nih CC nih a hman ciami world level he a si khomi kha cu hman ding a si. Cu ti ti lo i ICNCC nih a hman cang ruangah kan cu kan hman kho lo ti bantuk kha kha bantuk thinlung kha mi ṭhalo bak mi thinlung a si. Cucaah hmailei cu Chinpi a chekhang upadi a si le a si te hoi ko lai. Chinpi nih a chekhang upadi a si le a si lai, a si te ko lai. Anmah duh duh ICNCC a duh zong duh lo zong a sai lo, CC a duh duh zong a sai lo, kei cu ka kalpi ko lai lai. A hmanmi te kha Chin amyota chekhang upadi ka soi kho lo, kei cu ka ti ko lai. Pengya simple kha suaiter ko, aho pengya sim hmanh nih Chin amyota chekhang upadi an soi kho lai lo. Chin amyota upade tu cu a suai kho lai. Ti kha hi bantuk ah hi cun fiangternak kha ṭha tein ka tuah duh. Hi hi cu Pathian nih thluachuah ka pekmi si i naingazi kongkau le upade a kal ning kongkau le a phuaisi kongkau hi cu vei a capo tawn hna i kei cu NLD chan lio kha ka rak ka rak vei za thu ngan kha rak kan khin hna selaw amyota lu khun che khan amyota lu khun i bad ko masin ha kha riang kha suchi ni kha rak ka khan selaw suchi ha ke bia dik ka thei cangmi hi cu nau ka so lai lo ka thi tiang ka so le kha si bia ka el ngam lo tiang ah lo thil tha kong ah cu bia el ngam ding si. Cucaah kan in nongnok dih e lolo se cu kanmah vei i fumtonak ding ah hi natein i fumtonak ding ah cu zei a si zong ah kan kal thluahmah ko lai ti kha van chim ka duh kai lo. Siseh mah kha mipi nih an zuji tiang hmanh nih cun na chimmi kha a ruah awk an thei lo i cathanh an chuah ning khan tawan hlua lawmhpinak ca khan van kuat hna lo mu le mipi lobang nih khan cun mi sawsawh lobang nih khan a ruah kan thei lo mi mi hrim kha si le na van kan fianter i lunglawmhnak tampi kan ngei. Asia cun atu voi atu kha voikhatnak ta hei te ko si law Chin National Council dir ding ah hnatlaknak kan ngei. Ti kha mah vial tiang lawng kha si rih ko. Zeitindah process kha a kal ning si lai? Zeitin thla kha pakhat hnu pakhat in thil kha um kal ning si lai timi kha zaangfah tein van fianter deuh awk ṭha hnga ma? Hmasa na ṭhutnak kha ṭha ko nan sia. Ma kha ṭha deuh. Na aw na meuh. Lai kha van tla le ti hi ti hin ka van put pa lai ka chim ko lai aw. Okay, okay. Atu ka ṭha ngai. NUG tham cu NUG tham cu kan i fum tawn ti kha duh tuk le kan palmi pi zong kha an thei ko lai dah liam hmu sakhon za thei bak ko lai. A si kho lo lei chia myo ta che khang upadi za soi kho lo ti za thei ko lai. Na te ah lei hi ti hin ti ko se i chom lom cha tha ko ti an mar zong khan rak pal china kha si ko lai. E NUG cu i fum tawn ding ah khan a kan duhpi ngaimi si i mu. Cucaah ve tawan neimi cu Chief Minister i a palai pawl zong si ti lo. Khakha cu phuaisi pong a thar nan suai lai a kan ti caan hung sa tabu tu ho cang cu kanmah cu CC cu kan duh lo. Na te na khan a hau. Kan ni cu kan thinlung ha pipa ko. Kan unau le pawl nih an duh ti lomi kha cu an duh ding kha si ko na te an duh ti lo hnu cu zei kan ting ha. Upa upa deuh kan si tikah e a si le a ṭha ko. A thar cu kan sui than ko lai mu kan ti ko lai. Na te a min kongkau hna kha cu a nga lo. Cucaah kan suai tikah ṭha tein kan chim te ko lai i anmah zong khan hna tla ko lai. I kanmah ṭuanvo si. Ka kha NUG ṭuanvo zong si lo, advocacy team ṭuanvo zong si ti lo. Anmah kha cu step by step kal ti lo i voi voi khat ah a ru lan tiang kha lehmah kan ṭhutir cang le an rian zong kha dih cang tinak si. I an tuah ding pakhat a biapi taktakmi a tangmi cu Phei hi bantukin in rual ding kha si caah khan me pin ah nan na toitam ti lai lo. Hi bantuk nan um lai, mipi hi ti nan um lai ti kha kanmah Chinland Council nih kan tinpiami a cheh pakua kha kan hna tlapi hau. Khakha kan hna tlapi lo ahcun a nga hoi lai lo. Hika lei hi para kan thlei lai, zong para thlei bantuk kan si hoi lai. Para kan thlei lai, pakhat nih a van phil hoi lai ti lai a si lai lo. Cucaah Advocacy team pawl zong khi hin hua na ton ṭhan tikah cun next step a simi mi pinah cu ban cu batu nan um lai. E in ha nan kaltir lai ti te na kha ra te lai. Pakhat le pakhat nan i ka lai lo ti te hna. Siyi atutu pho song ya me ti te hna kha kan tuah piak chi di lai i pathama tua ding kha atu cu an kan liamha kan thu ter lo i nau sung hna i tua ding kha pathama an thleng sual le khatu khu a puai ngai mi si. CNF pawl hna caah cun ve an khuaruah har ngai lai. A ruang cu annih cu NCA le hma thumin si mu negotiating ti hna cu annih cu an pai tuk le oh hi pathama ra ding si hi dutia ra ding si ti kha an thei tuk hna te. Nate zei bantuk hi a tuya cung ya kal i mu American tamarapi si zong ah a thing kha ci ding si lo cu Abu Dhabi ah kha Zelensky te he an buai hoi ko kha. JD Vance nan du te mara hna kha a ngakchiat tuk te ka van vuai phan to lai mu. Nan du te mara hna kha cu ka dua a si kho rih lai lo kho. Zelensky kha pasal khati a pakhat te lawng kha an tha deng kha dah. Ma me sui si zong le ah na kan ṭan lo ti te hna JD Vance nih a chimmi kha ai khai. Cucaah mi hi a ṭhin ci ding si lo. A ṭhin ci ding si lo ti kha van chim ka duh kai lawm. Cuti si ahcun tutan ni tonnak ah khan te mah CC lei nih khan zei bantuk zei bantuk pawl kha dah nan chuahpimi cu bantuk cu bantuk cu siselaw ti kha zei bantuk tiang kha dah nan chuahpimi cu anmah lei nih khan teh an chuahpimi kha zei bantuk zei bantuk pawl dah a si timi te kha teh van chim awk ṭha maw si ma kha? Ah ka bantuk kha cu vei sika kan nei hau chim phung si lo. Ka bia palai pawl zong nih khan a chimmi kha kan hmui mu. Palai kan thlami pawl zong an ra tikah cu ṭha te kan i ceih ṭhan a hau. A tuai cawn nei lo ngai. Ka ti ah khan chim ding kha chim rih lo ding kha chim ding a si lo. Cucaah khakha cu ka chim kho lo mu kai lo. Okay. Si si vai ah khan oh vai ah khan khika tonnak ai tel ve mi Pu Khuak Lian nih khan vaurawng ah khan zeimawzat kha a chim pah na khan a chim i kha ngai thlu dih lo le mu le mah khan detail deuh i a chim ti a chim mi kha ka theih pah i nan mah kong mah nan chuahpi mi tak kha cu zei bantuk dah a si ti a chim tiang kha cu ka ngai lo e. Siselaw nangmah na hmuh ning hrimhrim ah te atu kha cu a voi khatnak van i ton hnatlaknak van ngeih lawng kha si kaw atu ning va kal sehlaw Va khi Chin National Council kha va dirh ding khan hnatlak cang va dirh khawh kha va um sehlaw ICNCC kha ma hrawh si lai cun CC hi ma hrawh si lai ama kha kha vai ah mipi nih khan kan fiang lo ngai i silo hrawh lo in maw ma kha adang kha ai dir la maw silo CC le ICNCC kha maw ai hrawk lai maw timi te kha zaangfah te zeitin lam kha thil um ning si lai. Si, khakha biapi ngaimi si. Mipi mu ne va ne vai vuang cu vai agreement te khan nan rel ahcun a biapi ah Chin National Council ti i a rak chuak khawhnak ding ahcun phuaisipung a chekhang upadi a thar suai ding a si. Eh, khate khan nan lungpiang lai. Cucu CC kuzale le ICNCC kuzale upadi lei ah a cuancing diomi pawl nih khan vai an suai te lai i vai thla zeizat dah na rau lai, a kum ma na rau lai kan thei kho lo. Mah hlan chung paoh kha cu vai ICNCC te kha an kal ve lai cu. Ya phuaisi pe an si ve cu. Cu cu ve bang CC zong kha kan kal ve ko lai. E CB kong kha ca tel ti lo. CB kha cu hi bantuk ah cun a tel lai lo. Annih cu nainganzi an si lo. Cucaah ICNCC le CB kha ve Chinland Council kha kan si. Cucaah kanmah nih kha kan suai lai i kan phun hi nih khan a chekhan upadi a thar cu kan suai lai i kan dih tikah mah cun a ti kan piu lai i a ti kan piu hnu i lu kha an i thim lai. Lu kha an i thim lai i mah lu pawl an i thim dih hnu ah khan kanmah council silole council nih khan hand over kha kan tuah lai maw kan tuah lo sile council rianṭuannak paoh kha kan yan sign ko lai. Anmah ICNCC khi cu an ṭuan ma ṭuan lo ti cu ka thei lo. An ṭuanmi te hna um an zai sa ve lai cu. Kha kha si ko. Hello. A sullam cu maka kha Phoihsui pung che khan upa thar va to i Chin National Council a dir siah khan cun ICNCC zong a dir lai, a rawk lai, CC zong a rawk lai i Chin National Council min tu khan a kal cang lai tinak si lai cu ti. A si e. Ka khan Chin National Council ti te hna zong cu vei a dainganzi a su phueh taku te kha si. A chekhang upade min cu Chin National Council a si kho lai lo. A chekhang upade min cu mu Chinpi a chekhang upade ti kha a si te hoi ko lai. Kanmah tu kan nei ciami hi. Asilole Chinpi nih a chekhang upade timi anmah ICNCC pawl nih an duhmi kha zong kha a si zong si kho lai. Chinpi nih a chekhang upade zong cu kei zong ka duh ko. Mu Chinpi a chekhang upade zong cu ka duh ko. A chekhang upade ti hi mu ram caah sui khomi cu a phuai a si le ram a nei lawnglawng ah sui khawh si. Khate a council luklak na he a phuai si puan chekhang upade a nei kho lo. Council upade lawng kha a nei kho ding kha si. A bia ah nan tahchunnak ah mipi theihnak ding ka van chim lo ahcun Chinpi nih a chekhang upade ti te hna zong si kho. Atu kan hmanmi Chinpi Chin le chekhang upade ti kha si ko lai i kanmah phusi pung hin an zo ah cu a khan tong ah Chinpi Council ti kha um lai. A khan ti hni tong le nga chau khung si ku tian ta se tian kan nei chu mu. Chekhang upade ah hin. I mah tong ah khan Chinpi Council ti ti lo i khan Chin National Council ti te kha mah lawng kha a thlen te ko lai. A dang kha cu khati ha kal te hoi ko lai. Cucaah mipi kha nan lung ah vaivuang tikah upade ti cu dihlak za thei ko ca si lo caw nai ngazin hna he a lela mi nih an thei cu buai a lak mi zong nih han thei hoi lo cu upade buai la hna han thei lo cu. Cu cucaah ka kong ko ko cu mipi kha nan i vaivuang ko lai. E a thar cu kan sui bak ko cang lai a hman ko. A thar cu kan sui lai kan sui kho lai kho lai lo ti kha cu Pathian nawl le kanmah kha si ko selaw hmailei tu ah khan zeidah kan chuahpi te lai ti kha cu kan thei kho lo ee ti te kha van chim ka duh. Kai lawm. Siseh kan lawm. Atu hi vei ah vei comment a kham van in hal pah le ma cucu vei kha si nai khan mah kan dirh lai Chin National Council kan dirh lai timi hnatlaknak van naih hnu ah khan Chinnet nih Salai Peter Thang kha interview an tuah le te keimah na cu a dihlak hmanh ka ngai lo nain le a ngaimi nih khan an van theih ruangah si men la mah ah khan Salai Peter Thang nih khan CC cu fapa tlau tiah a ti le mah kha zeitin dah a ruah ti si. Le ti le ka ti le mang thil cu a hlan ah kha ka ti kha. Cucaah Chinland Council a vei atu ICNCC te pawl cun CBA timel te pawl nih hi rak kan hruai seh tiah le a hruai kho ding minung an um lo ka rak ti cang kha. Cucaah kha bantuk lualan ha bia chim lengmang mi upa cu zeitin dah Chin cu a kan hruai kho lai? Siapa kha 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 an si ko cu cu atu te a lang ko cang sete. Zei phoi si po nan tial kho lai? Cu bantuk lungput nih cu phoi si po che kha upade kong zong thei hlah. E umhar phen nai ngazin ha tuan ha hi mu a nga lo. Cucaah pei kei ka lungre a thei lengmang cu. Chin ram ah ṭawn hla zi a tuah lengmang a ṭuan leng a tuah mi kanmah pawl hi keimah le keimah zong ah anmah hna ka zoh tikah ka zum hna lo ee bochan ding minung an si lo ee ka ti lengmang. Khakha si ko khah. Cucaah kan a si ahcun teh kanmah cu Chinland Council kan kal ko lai kan ti sa zeidah an tuah hlei kho lai? Kha bantuk bia chim ding si lo. Aw i fumton khawhnak ding ahcun a ṭha ko kan ti i phuaisi pung che kho upade hna thar kan sak lai ti kan duh lo na tein mu ah a kan ti ahcun kan ra kho hrimhrim lo. A thar kan suai lo ahcun mi ṭhalo ah kan i cang lai i damia ah kan um dih lai ti bantuk hrawng hna si ti ahcun damia si dih cu kan duhpi lo cata. Cucaah kha bantuk kha bia chim ding si lo. Ca Chinland Council fapa tlau dah si lai, Chinland Council um lengmang ko lai. Phuaisi pawl kan suai dih hnu lawnglawng ah a ti kan piu ah election kan tuah dih hnu lawnglawng ah Chinland Council ti cu vei phiat ding cu si lai cu. Cucaah kha bantuk pawl i bia hna kha cu sorry bak si mu. A ṭha lo ngai. Ka lawm. Siseh, siseh na lawm. Si mipi zong nih khan fiangfai deuh in theih nan duh mi te um si comment ah khan van hal pah lengmang u law tan awk ṭha mi te cu tan khawh kan van i zuam lai. Le hi zawn ah hin keimah ka thinlung a ka doh ngaimi pakhat cu tahchunhnak ah ICNCC le ICNCC le CB cu i a fawinak cu ai pehtlaimi an si nain ICNCC cu political organization si i CB cu arms arm group si tikah ICNCC nih CB khi tachun ICNCC in hnatlaknak a ngeihmi vialte khi CB nih a cohlang dih a cohlang dih kho la maw asilo ICNCC nih khin CB khi keimah tang a ummi si ko keimah ka ralkap a si ko ti khin fawinak cun a control kho lam maw cu ve bantukin CC tangah a ummi CDF le hriamtlai dang ve vialte nih khan CC nih hnatlaknak nan ngeihmi kha zei kan ti la CC tang i ummi CDF hriamtlammi vialte nih khan an cohlang ve hnga maw timi kha keimah ka thinlung ah khan a ka doh ngai. Le mah kongkau he pehtlai khan zeitindah thil sining si lai timi kha na hmuh ning na ruah ning a theih ka duh ngai. Ah, ICNCC le CB cu supong sapong an si le anmah kong ka ceih duh lo. Zeitin ah na tuah te lai? Anmah kong ho um ko seh aw. Si si. Khi hna pawl kong khi cu anmah chung hrimhrim zong ah khin ka seng sa lo ngai. Supong sapong cun si ICNCC min song CBT te hna cu vawlei cung ka hmu bal lo. Kan ni tu cu a fiang. Chin le Kawngsi tang ah ma nang ci tong ca kan um dih. Cucu Ochoyi Yan dia le upadi piwi le tia si si. Cu ve bang i Chinland Council pi cu man ke asu phuai tong khui kan phuai. CNF, EU simi CNF. Hludaw mat asu phuai. Cu miu ni ni de ta hleikua in atu cu hleikua kan si cang mu. Kan ma ni kan si meeting kan tuah te lai cu. Meeting kan tuah lai i hi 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 phuaisipung a thar hna suai na ding ahcun zeitindah approach kan tuah lai ti cu kan nih cu sahni cia te meeting kan tuah lai i kan kal te ko lai. Kan nih cu kan lung a rual lengmang ko lai. CNF nih a duh lai lo eh. Ti te na atu i negative nei cia te hna cu kha bantuk lungput kan nei hlah u. Kha bantuk lungput kha ngakchia lungput, mi ṭhalo lungput a si kha ti kha van chim ka duhmi si kai lawm. Mm, mm, mm. A sual a sullam cu CCC nih nan biachahmi cu CC tang ummi dang nih khan an cohlan khawh te ko lai ti kha ruahnak cu um i CC. Mah khakha cuti si ahcun aho paoh nih hin fawinak cun one army Ngeih khi cu kan duh dih ciomi khi a si i le nai Salai Peter Thang i interview tlawmpal ka ngaihmi zongah khan One Army ngeihnak ding kha cu ahopaoh nih kan duh dih ti kha a chimmi kha ka theih tikah anmah zong an duh ve le an duh ve le si ṭheo lai i le One Army mah kha kha Chin National Council kha va dir kho taktak sehlaw mah he pehtlai in thil a hong cang dingmi ah a van pehtlai ngaimi cu political organization i komh lawng si loin a tang i a ummi a dangdang a rak kal cangmi pawl to CB le CC tang ummi pawl kha tah i ralkap pakhat one army tiang van um khawhnak ding ah khan thil harsa tuk maw a si a si kho ding si hnga maw timi kha hmailei thil kong cu si ko nain na hmuh ning na chawnh chung ning kha theih kan duh ve bia hrim. Ah si. Hi hna pawl ka zum hna lo. Ka zum hna lo. Cucaah si kho rih lai lo. Ram a ṭhat ti lawnglawng ah Myo Hlai kan tei dih cang i ram a thianghlim tikah khan CNF pawl nih khan an ti te lai i kha duhmi phuai cang u. Kanmah CNF cu kan hrawh cang kan i timmi kan saduhthah ngan bikmi ṭawnhlanzi kan aung min cang cucaah CNF kan hrawh CNF um ti lo ti Mah hnu ko ca dih cang a thar hna khi phuai tuah u an ti lai mu anmah kha le pai an um lai i an phuai kho hnga maw cucaah CNF hna hi Naingazi party in hman hlah u an ti te lai cu kanmah zong kan tuah ve lai lo an ti lai khati ah khan an kun te ko lai mu ai na pawl he a ka zum hna lo a an ti kho lai lo cucaah lolo se cu nem mam ka kha ka van chim lolo ko lai. Mm, mm. Siseh, siseh kan lawm si. Hika hin hika kan hawi pakhat te ca van ka kuat te mah khan an van halmi an van halmi si le vaya atu ah hin myone kha pakua pakua kan um me myone pakua um me mah hin myone a si rih lomi Mara Zotung Lautu Senthang Hualngo le Dai pawl nih hin an duh hnga maw? A fawinak cu atu ning in myone pakua tiang hi maw in maw kal a si lo mah khi myone dangdang kha va um te hnga maw? Atu sining kha atu van chimmi pawl myone sarih lomi pawl nih khan an cohlang an cohlang ve hnga maw an duh ve hnga maw ti kha a biahalnak si le zeitin thlah van leh awk ṭha hnga maw si ma kha. Cu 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 pei ka tuah lengmang cu kan suai ding i phuaisi pung hi a kum zong kan rau kho aw. Kei cu ṭuan te zong hi di kho cu ka duh ngai. Ka zum hna hoi lo. Mah bak ah cu kan i tap ko lai. Miu ne ne data atu cu kan ti cu mu. Data cu miu ne a sin simi si. Kan duh lo bikmi hi a hlan i ku miu ne kutang ah lu miu su a ngan taktakmi pawl kan um cu. Lu uzi zong kan tuah tikah anmah lesi miu ne nak i a tam deuhmi zong kan um cu. Khati ah khan vei kanmah kha anmah kuttang ah kan um kho ti lo. Direct Chinpi cozah kan i pehtlai lai. Da ve. Cucu a kan tuahpiak kho lo ahcun a phuaisi pung cu catlang tlang kha ma kan tial kho lai lo. Cucu Mara data Mara minung ka si ruang ka chim lawlaw mi a si. Nainganzi cu ya tin ya thai re usa gu maya bu sui maya da ve. Cucaah Zotung zong Mara lawng a si lai lo. Atu i Lumyo nu su ti hi ne so ding si lo. Lu uzi a ne song thong hra lawng an thong hra cio an nei hi mu. Thong hra cio an nei hi. Cucaah a hlan i ka ti lengmang hna. Kha a si ahcun phuaisi pung kan rak hna ṭhong hna seh tung atu kan hman i phuaisi pung kan suai lio hrimhrim ah ka ti hna. Vei kha myo ne hnase myo ne ne lo mala direct asilo ahcun myo ne ne data ne lo mala ka ti hna i myo ne ne data kan ti. Ku myo ne kha cu lo wa a nga lai lo. Ku myo ne an ti ahcun sorry zei phuaisi pung hmah a suai kho lai lo. Phuaisi pung a chekhang upadi cu Chinpi structure, the form of Chin state, form of Chin land ti kha biapi tuk. Ma kha kan tak ti ko lai. Cucaah kei cu ka ti lengmang hna. Rikhoda myo ni nan pek lawnglawng ah Hualngo cu a dai lai. Cu ti lo ahcun Hualngo te tai um lengmang ko lai. Cu ve bang i Lailenpi myo ne a si lawnglawng ah Mara data ca dai lai. Lautu data ti cu Hnaring myo ne nan pek lawnglawng ah. Cucaah tu hi kanmah Chinland Council nih kan hmanmi phuaisi puang chekhang um rian na thang na se to Chin le hi a tha kho taktak. Tha kho taktak. Pathian nih hi fimnak kan pek cio le khi hi kan suai khomi hi cu a ropui tuk. Anmah ICNCC a timi cha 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 khi ka zo tikah cu mu kani khi a chuak tuk tuan. Kani a chuak ngai. Utlak he utlak he rul he cang ai he nga he i tom tol hona se an thi di lai cu kha ban phuaisi bo nan hman ahcun kan thi di lai. Kha kha si. Cucaah thil hna thei huaha lo i a leng i au cakhongmi hi e si lo e kei cu Kawl holh kal hlan ahcun take yin le re ka ti. Cucaah vei taungsu tin le usa kan hal kawl aa tlakmi kan halmi hi a kan pek lo ahcun a nga lo. Cucaah MDF pawl ka ti hna cu MDF pawl hi an hru maw? Ku myo ne ah ku myo ne a duhmi ICNCC ah cun um. Cucaah atu hi cu zeidah thil hi a letalam a si cang hoi lai. MDF le CDF Mara hi keimah le Bill Khei hna kan ṭanṭi cang hoi lai hi aw. Kan ṭanṭi lai myo ne pawl ka ṭhuat cang ko cang hna hoi lai. Kha kha si ko. Naingan zi ah hin amena mei sui ma si amena yan tu ma si ti hi tabo pau ding si. Ka ti ah khan zatlan tla khama kan tlin kho hei lai lo ti kha ka thei cia. Cucu va um ko cu te cu ka van chim duh mi si miu ni kong ko le ta kong ko kha. Si si si. Ma kha kha vaya van hal chap ka duh ngai vaya. Ke amasa bik interview kan rak do ka khan kan rak hal cang bantuk ka theih na khan a van hlan cang em. Atuan van kan chim ṭhan kho lo ka duhmi pakhat cu atu miu ku miu ne miu ne pakua kan si atu na van chim ning si ah khan cun at least kha ve miu ne pakul pakul hrawng cu kan stream lai ti kha a fiang le si miu ne a van tam miu ne a tam kha a ṭhatnak a ṭhat deuhnak um maw siloah khi ṭhat lo deuhnak a um maw miu ne a tammi nih kha nih khan zei bantuk in dah ṭhat an a chuahter deuh lai? Ah, ka hrifia huam pa lo na te mu. Dare ka hri pai ka chim ko le a ṭha deuh tuk hme te. Miu ne pakua nan cu miu ne pakul cu a ṭha deuh tuk hme te. Zeirung ah dah minung hi mu nai ngai yi palaphong kan duh cio. Vawlei cungah a san bikmi hi politic le religion a si. E nainganzi ka sa queen a nei lomi caah cun zeiti hmanh a nga lo. Piatana um lengmang ko lai. Cucaah bawlung queen kan tuah piakmi cu ngakchia pawl lentel an celnak i an an ngandam, an hrisial, mu, an ṭhancho. Cucaah pei bawlung queen an tuah cu. Cu ve bang i nainganzi Queen kan serpiak lo ahcun mah hrawnghrang ummi Lumyo Nuesu pawl le mah hrawnghrang mipi tu luṭhu cu an ngandam ti lai lo. Nainganzi lei ah an ngandam lo ahcun meitha na put lai i an ṭawn hlan ko lai. Buainak an tuah thluahmah ko lai. Cucu vei ṭih a nungmi a si. Cun pakhat cu kha bantuk an nei lo ahcun mah minung pawl kha an ṭhancho ti lai lo i mi hrut ah an cang ko lai. Cucu maw nan duh? Ṭhancho maw nan duh? Cucaah myone pakul a si ruangah hin Laitlang cu kan ṭumchum lai lo, kan ṭhancho lai. Nainganzi lei zongah kan ṭhancho lai i phunphiozi lei zongah kan ṭhancho lai. Human resource zongah kan ṭhancho lai. Cucu nan duh lo maw? Laitlang pi hi a kau ngai aw, Mizoram state sinah a kau lio hi. Kayapi nih a fate hmanh nih Kayapi nih hitia te hmanh nih atu khi myone palheruk a pen kal cu siapa. Anmah duhduh pei cu a hlan ah ka chim cang kha interview ah Atu cu e ka ti lula yi matain khin ani tha ko yau ne di ka ti kha Chinlung ah meikhung ka chim ko kha. Lula yi hlan vei hlan a cang kha kan phan cu pre-independence kan phan cu kanmah duhduh pei a si cu ziah NUG cu kanmah Pi Thawng Su cozah si ṭung lo. Kanmah nih Pi Thawng Su cozah cu kan fom te lai i kanmah nih kan thim te lai ka ti lengmang mi kha a si ko cu. Cucaah myone pakuan ah cun myone pakul cu a ṭha deuh tuk hme te ti kha van chim ka duh kai lo. Mm, mm, mm. Si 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 kan na lawm kan na lawm tuk. Si vai ah biahalnak hi community van um pah nain zei si hmanh ah nan biahalnak kha a dihlak in van tan awk a ṭha lomi te hna kha um pah lai i pumpak le vai ai hnorsuang khomi te cu kan van hril piak pah hna la le a ruah zia van kan thiam hram u law. E amah belte cu hika ah Joshua Zake Joshua Zake Thang kale ka bo kan ko pawl khi te miu ah kan rel lai maw ti se le khika lei kong he pehtlai khin CC nih nan ruah ning nan khuakhan ning kha chim awk ṭha min ham si le van kan hrawmh kho lo kan lawm ko. Oh, bumuli te ka chim lolo ko lai. Khi khi cu the whole Chin a sai mi si. A hman tuk mete. Kale miu ni Kangkaw miu ni khi cu mu vai va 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 ti ko si. Kale ka bo Kangkaw khi mo lai tamu po po khi kan ma cu Chimpi ni ah khum than kan duh. Cucu Chimpi ah khum than kan duh. Ka kha fiang ko. E len ne i a nga lai lo. A cian i a nga lai lo. Hmailei ah referendum kan tuah te lai. Luthu sanda khan zu pue. Kale miu ni ah ummi paoh me kan ṭhetter lai i Kale miu ni cu Chimpi ni ah kan i tel lai maw? Sakaing ṭai ah Sakaing Federal Union cu kan i tel lai ti kha mipi nih te sang ya ummi mipi nih me an thla te lai i kan sungphiat te ko lai. Kan duh hme teh. Cucaah pei Chimpi ne kan ti lo i Chimpi Chinland kan ti lemang nas cu naingan cu kan i timmi um te. Natein a cia nih nga lai lo. Cucaah naingan zi nih a ya i referendum kan tuah te lai i kei cu atu hi thla ka cam. Pathian Kalaymyo pi khi cu kanmah Chin pi nih ah rak ka khumpiak ko aw. A ruang cu tlangbo lawng te kan si kan ni Laitlang hi cu sipuazi myo caah Kalaymyo pi khi Pathian kan kut cungah rak kan pek atu hi tiin thla ka cam. E mipi nih me an thla te lai i Chimpi ni ah Chimpi ah an i tel te ko lai ti kha zumnak ka nei. Cucu vei ka thlacamnak kha van chim ka duh pa mi si mu. Si si. Mah cucu khi a fawinak cun nan thlacamnak le vaya nan chunmang nan chunmang si e na ti bantukin hriamnam khan cun ngah lai lo le vaya hmailei mipi duhnak in kha a kal te dingmi kha a si le asinain CCC nih mah khi ruahchan khin atu zong ah na ti bantuk nan min zong ah khan Chin Chinpi ti khan mah lei kap tiang va ruah khin min khan na sak mi si ko mah kong he pehtlai khin te zei a dangdang nanganji phoihsi dangdang tahchun NUG zong siseh NUCC pawl zong ka va si hna sehla mah lei he khin teh pumpak zong te i chimh ruahnak hei ti bantuk tete khi nan ngei pah el maw? Ah, kan nei lo a caan a caan tling ri lo siapa. A caan a tling ri lo. Atu hi kan rel ahcun mi hrut kan si la atu cu ral kan tuk lio si. E si yi ne nai ngan yi ko han cheng yi tua ya me kan ti ko na te in si yi kham hai akal hmasa caan kha um lai ane ya dia ta ni kha lak me mu kha bantuk kong kha kan chim ri lo i cucaah pei Chimpi kan tinak cu zero ah dah Chimpi kan ti ahcun atu hi Federal Union um rih lo Pi Thong Su um rih lo hi maw siapa cucaah Lai ah ka chim cang kha Chimpi cu e federal kan kal lo e ka ti confederation kan kal hi tu hi phaisa lawng hi union hi kan i hrawm hi phaisa pakhat te lawng kan hman confederation i vei amuru cu adang papo cu a private e um lai ai hrawm ding cu phaisa te lawng kha si cucu confederation si cucaah cu hi Chimpi pi cu federal kan kal lo confederation kan kal e Pi Thong Su Pi Thong Supi hi kan unau le Tayinta pawl he kan ser khawh tikah khin cun federal ah kan i cang ṭhan te lai. Cucaah atu lawlaw se hi federal kan si rih lo i confederation a sing kan si lio ah hin Kalaymyo hna khi kan pek cang lai kan ti ahcun midang ca Kawl ca zong ah ṭha lo ngaimi si. Kha bantuk kha cu ve nem tein very soft softly tein phisin ning si timi kha van chim ka duhmi a si i CG ahcun kan ṭhuat thluahmah khi. Cucaah Kale Kabaw ve khi kan kaw atu i Sagaing Taing ah Chin le Kawngsi i ral kan tuk cuahmah khi. Kanmah cu atu cu min kan lang te ti lai lo kan ti. An la hna va thlai thuk a thli te ti bantuk kha a ṭha lai lo aw. Cun kan min hna he line pawl ah CC operation, CB operation ti te hna kan nih cu kha bantuk ka Pathian nih a duh ti lo. A thli te kan tuah thluahmah ko le Pathian nih kan bawm in kan tei ve. Khati kha ral kan tuk ve lo ahcun a ram tu cu du ral tuk lo ti cu a nga lai lo. Khate kha van chim ka duhmi si kai lawm. Siseh, a lunglawmhnak tampi kan ngei si. A donghnak lei an kal pah lai kan biaruahnak suimilam pakhat a van tling pah van tling cang e. Le biaruahnak he suimilam pakhat leng he cu a ngaitu ca zong ah a chimtu ca zong ah han rethei deuh si caah khan pakhat pin hi cu biaruahnak he kalpi kan tim lem lo i hi pakhat chungah hin tamtling tein kan biahalnak zong na van kan leh le kan lawm le a donghnak lei biahalnak ah Mizoram cozah Mizoram cozah le Chinland government Chinland cozah CC zong siseh law makhakha nan i pehtlaihnak kha atu hi a zeithla lawh a ṭha maw zeithla hmailei ah zei bantuk tiang dah Mizoram cozah he pehtlaihnak he a biapit timi te kha tu ralzam kong zong ah siseh nai ah khi hopaoh nih kan theimi Van Lal Sailo a te hna nih ralzam kong kha biafak ngai in van chim ti kan hmuh tikah khan Mizoram cozah he pehtlaihnak ṭhat ding kha hopaoh nih kan duhmi kha si mah he pehtlai khan zeitin thla hi CC kan pa le Chinland cozah kan pa le nih nan khuakhan ning si timi te kha a donghnak lei ah khan van hal ka duh si. Si ko seh kai lawm. A hman e kan hnulei rak tlungmi kanmah Hluttaw mat ve na zong nih kha kan chimh. E nan raltlang pawl hi an dihlak can si lo mi ṭha mi cu an ṭha tuk a ṭha lomi han um tawn le cucaah hihi ṭha tein nanmah Chinland Council le Chinland cozah nih hi tawlrel kan teng piak u a kan ti a kan nawl. Kanmah zong nih kan le ve mi cu a si ko lai e. Mi cu tampi kan um tikah a ṭha lomi zong um lengmang ko lai e. Khakha vai zeihmanh ana ding um lo mi ṭhalo kha cu mi ṭhalo bantuk ah khan nanmah Mizoram cozah nih CSO zong nih khan a zizu thluahmah ko u kan ti mi ṭhalo pawl kha. Cu ve bang e amah zong nih Vena zong nih ti ve mi cu kanmah India zong nanmah ram chungah dupo ummi cu a zizu ko u kan ti. A ti hma kan pi ve mu. Chile cozah le Mizoram cozah nih pepia tata te in mi kan minung pawl hi a zi kan zu thluahmah ko lai ti kha vei an chimmi kha si kan chimmi kha si ve. I minung hi raltlang pawl hi kei zong cu a caan caan ah hi raltlang sin ahcun ka family ha ka rak kai tawn tikah khin a sualmi zong kan um ngai cu ah ka lung a thei tuk tung le mi mi ram dang ah kan um kan umtu ni hi ka zoh tikah va sik ding ah le raltlang a chinchin kan si. Musi nih a unau pawl a si tikah zeidah naa sai kan ti bantuk kha kan ti sual lai ti zong ka phan i siapa har ngai i a biapi ah Musi sewa hna hi kan zuar thluahmah cu hihi a poi ngai. Khati ah khan hi kong hi cu Vanla Sailo zong nih a chimmi zong kha bangun khan ning si ko siapa. Kanmah zong ṭha te kan i siasem hau. Kan umnak sau cang lai tu hi kan le cang cu. Kan le cang cu. Kha kha ṭha lo ngaimi si. Cucaah hi kong hi cu acozah kap nih Chinpi acozah le Mizoram cozah nih pehtlai tein rian zong an ṭuan ko. Cun atu zong cu advocacy team hna kan tuah piak tikah kannih cu Mizoram state upa pawl zong nih kan ti cu nanmah cu puitling nan si le upa nan si i vai a phuaisi ngan nan si vai nannih cu tabaw ṭha ci ba kan ti thluahmah ku an tuah an tuahmi kan lung he a re thei ngai. Upa deu cu i sum ko i sum ko ti le kan i sum thluahmah ko atu cu lehma thu mi ta kan phan le kan ni cu kan lu hi kan i kheu pai o tha ko tha ko an tuah mi zong cu kan ti ko siapa kai lawm. Siseh siseh lunglawmhnak tampi kan ngei si le vaya mah vial kha keimah lei cun siseh law donghnak lei ah nangmah hna nih teh zeithlam na pi sinah van chim na si herhmi hal awk kan van theih lomi tete hna si ahcun donghnak bia van kan chimpiak law tutan kan biaruahnak kan van donghter lai. Siseh, kai lawm. Vai Chinram ah ummi dothlennak a phuaisi kan dihlak CC zong ah, ICNCC zong ah, CB zong ah mu mipi zong ah. Thil kan tuah paoh ah hin kanmah a phuai si ca lawng ah ruah ding si lo. Kawl pawl nih zeitidah kan hmu lai ti kha ruah hau. Thil kan tuah tikah a Kawl pawl nih zohchun awk tlakmi thil hi siseh kan ti a hau. Mah i donak ah hin thil hi tuah ding si lo. Kha bantuk kha cu thil ṭha a chuah lai lo. Mipi caah kan ti lai. Midang nih a kan hmuh tikah vei aw cu pawl Chin pawl cu an advance bak, an thiam bak, an pica bak ti ding ah hin thil hi kan tuah cio hau. I atu hna thong hna set tong Chinland ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ hna hi taiyinta tampi nih a kan zohchung cu aw Chin pawl cu an advance ngai kan ti a kan thangthat lio ah kan unau le pawl nih a kan hrawh than hoi le cucaah puai kho tak mi si hmai le cu kha bantuk a tuah ti lo ding. Mah le mah i remnak ding ah hi thil tuah ding si lo. Mipi caah kan tuah lai. Chinpi caah zeidah ṭha bik ti kan tuah lai. Kawl, Kawlrampi nih hin a kan hmuh tikah a thin kan ci ding ah a kan bochan ding ah thil kan tuah lai. Mah le mah i rem sawsawh na ah hin Satan mi hna hi kan hman sual ahcun mu a puai ngai lai ti kha hata tabawi ka van dong ter lai kai lo. Siseh lunglawmhnak tampi kan ngei si. Le tutan ah hin ṭihzah upatmi CC lei vice chairman nih bia kan halmi te te tlamtling tein van kan leh i balehmi zong ngaih nuam kan dam si ahcun herhmi tete hmailei ah tu bantuk interview ṭhut khawh ṭhan kan van zuam lai. Tutan ah vice chairman cungah siseh kan bia rak ngaimi ramchung ramleng in mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Zan dang ah kan dihlak ton ṭhan khawh kan i zuam hna lai. Chun ṭha mang ṭha dih hna u.